Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Evet, neredeyim? Arenadayım arkadaşlar. Evet, bugün işimiz var. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Ne işim var diyeceksiniz. Onu birazdan anlatacağım arkadaşlar. En son burada çekim yaptığımızda biliyorsunuz şu eşhaneleri elden geçirmiştim. Ortalama herhalde bir hafta falan olmuştur. Bir hafta sonraki halini sizlerle paylaşayım önce. Gördüğünüz gibi artık kapıları kapatmıyorum arkadaşlar. Açık duruyorlar. Mesela temizlik işleri de aynen gördüğünüz gibi. Bozumuz yumurtlamış. Bu beyaz yine buralarda dolanıyor. Geçen arsaya götürdüm. Kaçtı yine buraya geldi. İşte son durum bu. Hani bir haftada bu hale geldi arkadaşlar. Bir haftadır mesela ellemiyorum ne durumda olacak diye. Gayet de temiz görünüyor. Herhalde bir haftada bu kadarsa ayda bir temizlik yapsam burada yetecek diye düşünüyorum. Bunlar yine yukarı çıkmışlar. Bozkirlilerim burada, gök oraya yuva yapmış. Bugün işim ne arkadaşlar? Bugünkü işim. Şimdi tabii benim işim bitmez, bunu biliyorsunuz. Şuradaki 3 tane var ya, ben bunları buradan kaldırmak istiyorum. Yani şöyle geçenki videoda da bahsettiğim gibi şu karşıda olsun istiyorum. Yani hepsi şurada olsun istiyorum. Fakat şöyle bir durum var burada. Niye koyamadım ben onları oraya? Birincisi burası var ya, sıfıra sıfır yanaşıyor. Bak şimdi burası yanaşmış. Burada tam sanki yani şöyle bir 2 santim daha kısa olsaymış şunlar, birer santim daha çok rahat olacaktı benim için ama maalesef işte burası aklımda olmadığı için ona göre ölçü vermemişim. Bunlar başka yere göre yapılmıştı çünkü. Şimdi buraya dizemiyorum. Şurası fazlalık geliyor arkadaşlar. Şu kısım fazlalık geliyor üstüne koymam için. Burada da bu fazla geliyor. Hani bunları keseceğim ben şimdi. 2 tane daha koyabiliyorum, tamam mı? 2 tane daha koyabiliyorum. Ama şuradaki kiriş bana engel oluyor. Üçüncüyü koymam için. Onu ne yapacağım onu düşünüyorum. O ya birazcık önde kalacak. Şöyle birazcık bir tarafta kalacak. Ya da bu bir tanesini kullanmayacağım burada. Buradan kaldıracağım. Başka bir yerde koyacağım, artık yapacak bir şey yok. Hani amacım şu orta alanın boş olmasını istiyorum burada. Çünkü şöyle baktığım zaman hepsi karşımda olsun istiyorum. Daha sonraki planım ne? Şu gördüğünüz orta bölmeyi arkadaşlar. Burayı Cano Home yapacağım. Cano'nun yuvası burada olacak. Kızımız nerede? Kızımız hastaydı, onu iyileştirdik. Allah'a şükür. Şu an sağlığı sıhhati yerinde. Gel bakayım. Fıstık. Evet, canımız da bu arkadaşlar. Çok mesaj geliyor abi, canımı paylaş diye. Canımız bu. Hastaydı. Allah'a şükür şimdi iyileşti. Kanat sesi, manat sesi hepsi yerine geldi. Şimdi güzel bir ona bir de koca bulacağız. Yalnız şöyle bir durum var. Bu kuşlarda bir şey olmuş. Ne olmuş bilmiyorum. Şunlara bir bak ya. Şu tiplere bak. Bunlar nereye sokmuş kafasını bilmiyorum. Bir yere sokmuşlar kafasını. Yıkanmışlar. Kopkoyu kapkara bir şey olmuşlar. Bu nereye soktunuz siz kafanızı? Yıkandınız mı? Onu da anlamadım ki. Bu ne? Siyah zip gibi bir şey olmuş bunlar. Nerede oldunuz? Nerede yaptınız? Şuna bir bakar mısınız? Ne hale gelmişler? Kafalarını bir yere sokmuşlar hepsi. Bu da aynı şekilde bir yere sokmuş. Bunlar bir şey yapmış arkadaşlar. Ben yokken bir yaramazlık yapmışlar. Ne yaramazlık yaptılar? Vallahi bilmiyorum. Hele şu şekerin suratına bir bakın. Şunların suratına bir bakın. Bak görüyor musunuz? Bak. Bak görüyor musunuz? Ben yokken rahat durmamışlar bunlar. Şu boza bir bak. Kafaya bir bak. Şunlara bir bak. Ne haldeler? Nereye soktularsa kafalarını. Bu da aynı şekilde bir şey yapmış bunlar ama ne yapmışlar? Bu da aynı şekilde. Hani içeride su da yok. Bir şey de yok. Ben anlamadım. Bunları nereye sokmuşlar? Suluğa mı kafasını soktu? Banyo mu yaptı bunlar? Anlamadım ki. Anlamadım, siz suluğa kafasını soktu desem bu ta göğsüne kadar sokmuş mesela. Şuna bir bakar mısınız? Göğsüne kadar kafasını sokmuş içeri. Şu kız sen nasıl becerdin oraları? Bir de simsiyah olmuşlar. Bunlar bir yere her yerde kapalı arkadaş. Ben anlamıyorum ki. Bunlar su mu alıyor bir yerden diyorum da yok. O da yok yani.
Bunlar bir iş karıştırmışlar ben yokken ama nasıl becermişler onu bilmiyorum. Şimdi iki tane kötü haberim var. Benim için çok kötü arkadaşlar. Arsada uçurduğum boz dumanı biliyorsunuz. Onun bir de kardeşi vardı. Hafif eser atlatmıştı. Kuşu düzelttim. Uçurmaya başladım. Tam hayvan çökmeye başladı. Dün onu atmacaya verdim maalesef. O yüzden biraz moralim bozuk. Bayağıdır da uğraşıyordum ona. Bir aydır falan sökeceğim diye uğraşıyordum. Söktük. Maalesef onu da atmaca aldım dün. Öyle kötü bir gün geçirdim yani. Sonra bugün de burada neyle karşılaştım arkadaşlar? Benim uçurduğum arsadaki gökün kuyruğunda bir sıkıntı var. Biliyorsunuz en sonki videoda onu paylaşmıştım sizlerle. Şu gökün kuyruk açmıyor arkadaşlar. Bu ne yaptı? Yere mi vurdu kendini takla atarken? Ne yaptı bilmiyorum ama şöyle göstereyim ben size bunu. Kuyruğu kapalı. Bak normalde şöyle olması lazım kuyruğun. Ama kuyruk nasıl açıyor izleyin. Görüyor musunuz? Kuyruğu görüyor musunuz arkadaşlar? Kuyruğu tam açmıyor. Niye açmıyor bilmiyorum ama bir anormallik var yani. Böyle olmaması lazım. Normalde şu gök gibi olması lazım. Bak kuyruğu görüyor musunuz? Bak. Bu yelpaze gibi. Kuyruk böyle olması lazım ama onunkisi kapalı. Şunu da göstereyim. Bak. Bak kuyruğunu göstereyim. Böyle açmıyor kuyruğu yani. Böyle olmaması lazım arkadaşlar. Sizin de aklınızda bulunsun. Takla atan kuşun kuyruk yelpaze gibi açılması lazım. Bu herhalde ters takla mı attı içeride? Ne yaptıysa kuyruğu vurmuş arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın görüyor musunuz kuyruğu? Tam açmıyor. Bu da diğer kardeşi mesela. Var bir sıkıntısı da bilmiyorum, çözemedim daha henüz. Bakacağız. O da herhalde şuraya yuva yapmış kendine. Bunların hepsi de buraya şey yapmış. Şimdi buradaki büyük sıkıntılarından birisi de arkadaşlar, oyundan aşağı inemeyen kuşlar var. Takkalı şekeri inemiyor, şu inemiyor, boz inemiyor, gök inemiyor. Bunları kapatmam gerekecek yani. Sonra buradaki problemlerden birisi işte açık bıraktığım zaman da başıma gelmeyen kalmıyor. Gitmiş şekeri gitmiş benim yağlı miroyla yaşanmış. Bakar mısınız? Yağlı miroyla şekeri ne alaka? Ama alacağım he. Onu da söyleyeyim. Bu benim arsada uçurduğum şekeri. Bu arada onu da... Bu da kafayı sokmuş herhalde bir yerlere. Bu da benim arsada uçurduğum şekeri. Gitmiş yağlı miroyla yaşanmış. Yani yapacak bir şey yok. Bir takım yumurtasını alayım. Bir meraktan deneyeceğim onu. Yavrularımız burada büyümeye devam ediyor. Bunları da ayırdım buraya. Biraz kırgınlardı. Bunlar da burada duruyorlar. İşte durumumuz bu. Arsada gökleri getirdim buraya. Kızım bu da yumurtladı. Sen ne yapıyorsun bakayım? Bozumuz da yumurtlamış. İşte öyle arkadaşlar. Kümesteki son durum bu. Canımızın yuvasını daha sonra yapacağız. Bu bozlarım yumurtlamış. Kaçıncı yaptın sen? İkinci yaptın mı? Ya arkadaş senin yumurtanın biri nerede anlamadım ki ya. Tek yumurtluyor enteresan bir şekilde. Çatal da kapalı. Bir bakayım şuna bir ya. İkinciyi de bugün atar herhalde. Yumurta sıcak mı? Şöyle bir bakalım yumurta ne durumda. Yumurta güzel. Güzel maşallah tertemiz. Al kızım yat. Yat hadi. Siz ne yumurtlamadınız lan ara? Ha? Sende var mı bir şey? Yok. Bir erkeği boş boş durmayın oğlum yumurtlayın. Ben size niye burayı yaptım? Ha? Yiyin için yatın diye mi yaptım ben size buraları? Ha? Oğlum. Ha? Sen? Niye yumurta yok hala size? İn lan aşağı. Şu anda toz ettiniz be. Maske de almadım yanıma. Bak. İn kız. İn bakayım.
Hadi bakalım. Canan Hanım, sende de bir numara yok bu ara. Sen? Bu daha kızmadı gerçi de. Bunları serbest bırakınca da böyle... Neyse, esas konumuza gelelim şimdi. Şunu bir koyalım. Şu şeyi bir keselim. Şimdi nasıl yapıyorduk? Şunu şöyle bir yerleştirelim. Evet, bunu da yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi de işlemimize başlayalım. Biraz tozlu, gürültülü bir şey olacak. İşlem gerçekleştireceğiz. Şu spreyimizi, kablomuzu bir ayarlayalım. Şu cam da açık kalsın. Her yeri toz olacak. Böyle bir deneyelim bakalım. Sert de bir şeymiş. Ben anlamadım. Mermer midir? Nedir? Böyle her yeri koyuyor. Burası da herhalde yapışkanlı diye tahmin ediyorum. Bununla olmayacak. Ben bir şey alacağım arkadaşlar. Taş kesici alacağım. Onunla keseceğim. Bu biraz sıkıntılı. Tam kesmiyor. Birazdan devam edelim. Evet arkadaşlar. Kırdım burayı. Gördüğünüz gibi burayı da kırdım. Şimdi biraz pislik var. Onları attıktan sonra bayağı da toz oldu içerisi. Beni görseniz var ya, şöyle görseniz zaten anlarsınız. Şöyle göstereyim, benim de halim bu. Şimdi burayı inceden temizleyeceğim. Daha sonrasında şu iki taneyi şuraya yerleştireceğim arkadaşlar. Burası açılacak. Güzel bir hal alacağını düşünüyorum. Çünkü niye? Ben bu camları da silemiyorum. Bak mesela görüyor musunuz? Bak. Şimdi şu cam şöyle, tamam mı? Bak. Bu değişik bir şey var arkadaşlar. Bunu mesela bir hafta olmadı sileli. Şöyle hali görüyor musunuz? Nasıl toz? Bu kanattan çıkan tozlar bunlar işte. Bundan şunu da şu sinekliği de arkadaşlar söküp şey yapacağım daha sonrasında. Böyle yeşil teller var ya, şu teller var ya, ondan yapacağım ki içeri hava daha rahat girsin çıksın. Bundan sonraki işimiz de o. Kızım sen yumurtlayacaksın herhalde. Beli şişmiş bunun da. Lan siz ne yapıyorsunuz çocuklar? Bunlar da hasta olan yavrular arkadaşlar. Bazılarını burada kendim bizzat bakıyorum. Bazılarını da
Bakar mısınız? Çok güzel bir duman tepeli geliyor arkadaşlar. Tüyden sonra çok yakışıklı bir şey olacak maşallah. Lan! Zayıf da maşallah. Lan oğlum lan uçmayı ne biliyorsun? Bak şöyle göstereyim size. Mükemmel bir rengi var yani. Maşallah oğlum. Kop koyu bir şey olacak. Çok değişik bir rengi var. Gel lan gel. Daha sonrasında alanın bir yavrusu var arkadaşlar burada. Bu da alanın yavrusu. Şöyle göstereyim size. Sağlıklı sözlü bir gök çıkmış. Benekli bir gök sinekli. Bunlar kırgındı biraz da burada kendim bakıyorum arkadaşlar. Bu da arsada uçurduğum bozdumanın alt kardeşleri işte. Genişkan kardeşi. Tek çıktı. Bakalım o da ne yapacak ileriki günlerde. Arsada izleyeceksiniz. Abileri gibi oynayacak maşallah. Evet, durumumuz bu. Dışarıda da felaket bir hava var. Şöyle göstereyim size. Havamız böyle yağmurlu, puslu. Bizim arsada böyle bu şekilde. Güzel ama tertemiz bir hava var arkadaşlar Antalya'da. Tabii yağmur berekettir. Yağmursuz da olmuyor. Hava böyle şey de değil yalnız bu arada. Soğuk da değil ha. Onu da söyleyeyim bu arada. Hani bir İstanbul, Ankara gibi değil. Havamız gayet güzel, keyif verici. Hani şu romantik yürüyüş yapıyorlar ya insanlar yağmurun altında. Şu an tam öyle bir hava yaşıyoruz Antalya'da. İşte etraf biraz toz oldu. Biraz da komşuları rahatsız ettik ama ne yapalım? İdare edecekler. Ya şunlara bir bakar mısın ya? Lan oğlum siz inseniz aşağıya. Şunları bir indireyim. Buraya bunlar mesken tuttu. Hiç hoşuma gitmiyor. Niye diyeceksiniz? Şimdi oranın üstü açık olduğu için orada pisledikçe o aşağıdaki kuşları tepesine pisliyorlar. Öyle söyleyeyim size. O da hoş bir şey değil yani. Kimse tepesinden aşağı tuvalet yapılmasını istemez değil mi? Şimdi bunların dili yok. Belki hallerinden şikayetçiler ama bunları bir indirmek lazım. Çoğu da inemiyor zaten. Öyle de bir sıkıntı var. İnin aşağı. Güvercinler neyse hep bak yukarıyı seviyorlar arkadaşlar. İn lan, in. Nerede ıslandınız onu da bilmiyorum ki. İşte bunlar arkadaşlar işte burada durdukları zaman çok büyük sıkıntı. Niye biliyor musunuz? Ters takla atan kafasını vurabiliyor aynı gökteki gibi. İn sen de hadi. Bunları ne yapacağız bilmiyorum ya. Bunları kapatmak lazım ya. Böyle olmuyor. Bak kuş yeme bile inemiyor ki. Bunlar bir de kanatları falan ıslak ha. Hadi kızım, hadi oğlum, hadi ya, hadi. İn sen de, in. İn kız sen de. Nereye soktunuz kafanızı bilmiyorum ki arkadaşlar. Su da değil, acayip bir şey ya. Gel bakayım seni ben bir inceleyeyim ya. Sen ne var suratında? Ya su mu bu? Boya mı? Ne yaptınız oğlum siz böyle halinize ya? Valla enteresan bir şey yapmış bunlar ama hala nasıl oldu anlayamış değilim yani. Su desen su yok. Hani boya desen boya yok. Nasıl becerdiniz ya? Şu şekerin haline bir bakar mısınız ya? Şuna bir bak ne hale gelmiş ya. Maymun. Islak mı? Islak. Bunlar herhalde kafayı şeye sokmuşlar. Suyun içine sokmuşlar. Bunlara ben bir hafta 10 gündür duş aldırmıyorum galiba. Ondan dolayı. Duş almak için kafalarını sokmuşlar ama şöyle güneşli bir havada bunları şöyle güzel bir duş aldırayım. Onu da sizlerle paylaşayım. İlk defa izleyen arkadaşlar şey olsunlar yani. Hani duş alırken yarım şuradaydın sen ne ara oraya geçtin kız? İşte böyle bırakıyorum arkadaşlar. Kapılar açık olunca bak bunlar burayı parsellemiş. Bunlar burayı, bunlar burayı. Gümüş. Yumurta mı var kızım sende? Gel bakayım buraya. Gel be. Elde sürmüyoruz ya hayvanlar. Şu çatala bir bakalım. Oo. Yumurtayı almış mı? Yumurtayı henüz almamış. Birkaç günü vardı abi. Fantom gümüş. Bülent'in fantomlar arkadaşlar bunlar. Baba
Anne Bülent'in ilk fantomu. Öyle söyleyeyim size. Bunlar da burayı almışlar. Aferin size. Ulan hayvanların üstü başı hep toz olmuş ya. Şuraya bir baksana. Bayağı toz çıkmış ya. Ortalık perperişan ettik vallahi billahi ya. Aslında var ya bu taşı bunlar yerde ha. Bunlar kireç. Kireç taşı. Yok mermerik mi? Değişik bir taşmış. Vallahi bıktım bu kuş işinden ya. Neyse. Evet bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunları şimdi buraya alacağım. Izgaram bittiği için bunların devamını getiremedim. Onları da daha sonradan siparişini verdim. Onlar geldikten sonra da kaldığımız yerden devam. Durmak yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bundan sonraki videoyu kaçırmayın. Onda şeyi göstereceğim size. Bu kına tedavisini 100 tane mesaj geldi. Onu uygulamanı anlatacağım arkadaşlar. Tarifle anlamıyor bazı arkadaşlar. Uygulamalı yapayım da en azından görsünler. Ne işe yarıyor, nasıl yapılıyor. Onları bir öğrensinler. Ondan sonra da ben de bu soru yağmurundan kurtulmuş olurum. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda kaçırmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun hepiniz.